ביי די תפילה פון חנה. איז דאס מען זאגט די בכלל פון אנהייב פון אנהייב שמואל ביז נאך די תפילה זאגט מען די הפטורה אויף ראש השנה, און אסאך פרויען וואס זאגן עס פרייטאג צונאכטס ביי די לעכט. לכאורה די point צוצוקומען צו די תפילה דא. חזל זאגן די סיבה וואס מען ליינט די הפטורה אויף ראש השנה איז ווייל חנה איז איז נפקדה געווארן, זי איז זי איז געהאלפן געווארן אויף ראש השנה, חנה מיט רחל מיט שרה, פיין, ותתפלל חנה ותאמר. ותאמר, איז חנה האט געדאווענט, איז דא, א רגע ווי האלט מען אונז אין די מעשה? דא האלט מען אין די מעשה אזוי, אז חנה, ווען צו האסט מיטגעהאלטן די מעשה? יעצט קומסטו אריין אינמיטן א מעשה. איז איז די, האלט מען דא אין די מעשה אז חנה, חנה האט געמאכט א נדר, חנה האט געמאכט א נדר אויב זי האט א קינד גייט זי אים אוועקגעבן פאר די אייבערשטער כל ימיו, עד כדי כך אז נאכדעם, נאך זי האט שוין געהאט די קינד און עלי האט געזאגט אז מען דארף ארויפגיין, האט חנה געזאגט איך וויל נאכנישט ארויפגיין ווייל די קינד זייגט נאך, און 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 איינמאל איך ברענג אים גייט ער דארט בלייבן ממילא לאמיר ווארטן ביז ער איז גרייט, און עלי האט געזאגט whatever, און האט איר און האט איר געגעבן די space צו צו מאכן די decision, און זי, למעשה זיי זענען געקומען נאכאמאל די נעקסטע מאל, און זיי האבן געברענגט די baby, דער boy, דער קינד שוין איז געווען אביסל עלטער, און מען האט גע'שחט'ן די פרים, און זי האט געברענגט די קינד צו עלי, און זי האט געזאגט על הנער הזה התפללתי, און דאס איז דער קינד וואס איך בין געשטאנען דא מיט דיך, און דו האסט מיך געגעבן א ברכה, און דאס איז ער. ותתפלל חנה, יעצט חנה שטייט דא אין די זעלבע פלאץ ווי זי איז געשטאנען און זי איז געווען דעמאלטס, יא נאר די contrast איז בעצם דארט איז זי געווען והיא מרת נפש, ותתפלל אל ה' ובכה תבכה, דארט האט זי געדאווענט, איז דא שטייט זי ממש אויף די זעלבע פלאץ, אני האשה הנצבת עמך בזה, איך בין דער וואס איז געשטאנען עמך, איך בין געשטאנען דא, איך בין דא געשטאנען, און זי שטייט ווייטער דא אין די זעלבע פלאץ, נאר דא קומט זי מיט א פולע הארץ, מיט זי איז נישט קיין מרת נפש, זי זי לאכט אויף די הארץ, אזוי וואלסטו געמיינט. דא קומט א תפילה וואס ערשט לאמיר טייטשן די ווערטער, און נאכדעם פרובירן צו פארשטיין אויב וואס איז פשט דא. לאמיר זען, לאמיר לאמיר זען די תפילה פון חנה. דאס איז חנה'ס תפילה, ותתפלל חנה ותאמר, עלץ לבי בהשם, מיין הארץ איז פרייליך, פול פארן אייבערשטן, רמה קרני בהשם, קרן איז קרני ראם קרניו בהם עמים ינגח יא, קרן איז א איז א symbol פון ס'איז אזוי ווי די הערנער פון א ראם פון פון געווינען פון געווינען אין combat יא, איז רמה קרני בהשם איך דורך די אייבערשטער איך האב לשון קרן אין בבא קמא איז איך איז איך האב איך מיין נצחון איך הייב אויף מיינע מיינע הערנער כאילו איך האב געוואנען און מיין נצחון איז מיטן אייבערשטן. רחב פי על אויבי, איך עפן מיין מויל גרויס קעגן מיינע שונאים, און איך איך בין איך basically איך לאך, איך לאך פון מיינע שונאים, כי שמחתי בישועתך ווייל איך פריי זיך מיט די ישועה, מיט די אייבערשטער'ס ישועה. okay, דאס איז בעצם די introduction צו איר תפילה. אז זי איז מורא'דיג פרייליך מיט די ישועה פון די אייבערשטער, עלץ לבי בהשם כי שמחתי בישועתך, אבער די שמחה איז צוזאמען מיט די fact אז ס'איז נישט נאר א שמחה אז זי האט געהאט א baby, ס'איז א שמחה directed, meaning די שמחה איז נישט directed, ס'איז די שמחה, אבער זי האט דא, ס'איז א שמחה פון א נצחון. קעגן וועם? על אויבי, אירע שונאים, multiple שונאים. אין קדוש כהשם כי אין בלתך, נישט דא קיין, נישט דא קיינער וואס איז אזוי הייליג ווי דער אייבערשטער, ווייל ס'איז נישט דא נאך איינער, כי אין בלתך, ואין צור כאלקינו, עס איז נישט דא קיין צור, וואס איז א צור? א צור איז א שטיין, יא נישט דא קיין צור זוי ווי די אייבערשטער איז. ס'איז א לשון פון שטארקייט, צור. יא, ס'איז א לשון פון שטארקייט, און מער פון דעם, אין די context דא איז עס, בפרט אז מ'רעדט פון שונאים, איז. די צור איז א פלאץ ווי מען אנטלויפט, יא, אזוי ווי אתה סתר לי מצאת שערנו ואתה צאנו סלה, ס'דא אתה סתר לי, יא, מען לויפט אוועק, מען לויפט אוועק פון, דוד המלך לויפט אוועק פון זיינע שונאים, ווי לויפט ער? ער לויפט צו די אייבערשטער, די אייבערשטער איז זיין, איז די פלאץ ווי ער אנטלויפט, יא, די אייבער, איז די צור איז כאילו די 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 protective די cave דארט ווי מען קען אנטלויפן, איז פארוואס זאג איך אז אז דאס איז די טייטש, ווייל קוק אויף די context, איז אין קדוש כהשם, כי אין עמדך ואין צור כאלהינו. יעצט, זי רעדט צו לכאורה רעדט זי, איך ווייס נישט צו וועם זי, דו וועסט מיר זאגן צו וועם זי רעדט. אל תרבי תדברי גבוה גבוה. רעדטס נישט מורא'דיג הויעך, זייטס נישט מרבה מיט גרויסע רייד, basically רעדן פון גאווה, רעדן פון א position פון גאווה און פון גרויסקייט. יצא עשק מפיכם, ס'זאל ארויסגיין שלעכטע ווערטער פון ענקער מויל. כי אל דעות השם, ווייל אייבערשטער ווייסט אלעס, ולא נתכנו עלילות, און די אייבערשטער איז אביסל שווערער די ווערטער דא, אבער basically ס'מיינט אז ער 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 שרייבט, עלילות מיינט א מעשה, עלילות מיינט מעשים, יא, איז די אייבערשטער אדער ער ציילט די מעשים אז ער ווייסט וואס יעדער טראכט און זאגט, אדער ס'איז ווייל ער רעכנט אויס די מעשים און ער האט א פלאן, און די ביידע קען מען זאגן פשט, איך וויל איך וויל אריינכאפן ווי מער פון ליינען און טייטשן ווייל נאכדעם אונז דארף מיר האלטן די רצף זעהן נאכדעם וואס איז דא טייטש okay, זי הייבט אן זאגן אז די אייבערשטער זי דאנקט די אייבערשטער עלץ לבי בהשם רמה קרני בהשם רחב פי על אויבי, יעצט לכאורה רעדט זי צו די אויבים, זי דרייט זיך ארום צו די אויבים וואס רחב פי על אויבי, איך גיי עפענען מיין מויל אויף מיינע אויבים, און וואס זאגט זי פאר די אויבים? אל תרבי דרבי גבוה גבוה, רעד נישט גרויס, אל יצא עשק מפיכם, טרעט נישט, מאך נישט, טשעפע נישט קיין מענטשן, עשק איז איז nastiness, עשק איז שטארקע, שטארקע רייד, איז רעדטס נישט די די, פארוואס? ווייל אייבערשטער ווייסט אלעס. ווי גייט זי מיט דעם? לאמיר זען. קשת גיבורים חתום, די קשת פון א גיבור, יא, א גיבור שטייט מיט א גרויסע קשת חתום, די אייבערשטער צוברעכט עס. מצד שני נחשלים, און די מענטשן וואס זענען נישט קיין גיבורים, די פארקערטע פון גיבורים, איז די נחשלים עזרי חיל, איז די אייבערשטער גיבט זיי כח, פלוצלינג באקומען זיי כח. יעצט דאס איז קעגן די script, יא, לא נתכנו עלילות אז די אייבערשטער שרייבט די script, די אייבערשטער שרייבט די מעשה, די אייבערשטער רעכנט אויס די מעשה, דאס איז קעגן די script. דאס איז קעגן א נארמאלע מעשה די גיבורים געווינען. א נארמאלע מעשה דער וואס איז אויף אויבן קען אנטרעטן יעדעם איינעם, קען לאכן פון יעדעם איינעם, קען טשעפענען אנדערע מענטשן, און ער גייט געווינען. אבער היות די אייבערשטער איז נתכנו עלילות, די אייבערשטער איז דער וואס שרייבט די script, איז זאג איך דיך אז אין די אייבערשטער'ס מעשה איז פונקט פארקערט, איז קשת גיבורים חתום, די אייבערשטער צוברעכט די קשת פון די גיבורים, און נחשלים, מצד שני די צובראכענע און נאכשלעפערס, עזרו חיל. שבעים בלחם, מענטשן וואס האבן שבעים, I'm sorry, בלחם נשכרו, מענטשן וואס זענען פול, פולע בייכער, דארפן גיין זיך פארדינגען פאר ברויט, זיי דארפן גיין טרעפן jobs זאלן זיי צאלן א משהו געלט פשוט צו קענען קויפן ברויט. רעבים, און הונגעריגע מענטשן וואס האבן ביז יעצט געארבעט, חדלו קען אויפהערן צו גיין נאך געלט פאר ברויט. to the extent אז עד עקרה יא meaning די זאכן עסטו מיך זאגן אז די קשת קענסטו צוברעכן און די קענסט אוועק נעמען געלט אבער א עקרה וואס איז לכאורה א מציאות עד עקרה ילדה שבעה א עקרה קען האבן זיבן קינדער ורבות בנים און איינער וואס האט אסאך קינדער אומללה וועט אלעס פארלירן לכאורה איז דאס וואס זי געוואלט צוקומען צו right? אבער זי stop ט נישט דא, השם ממית ומחיה, די אייבערשטער גיבט לעבן, די אייבערשטער די אייבערשטער הרג'ט און ער גיבט לעבן, מוריד שאול ויעל, ער הרג'ט מענטשן, ער הרג'ט זיי, ער שיקט זיי אראפ אין די שאול, עס איז אין קבר, ויעל אבער ער הייבט אויף מענטשן פון די שאול. ער גיבט מענטשן לעבן, ער גיבט מענטשן opportunities. השם מוריש, די אייבערשטער מאכט ארעם און מעשיר, ער מאכט רייך, משפיל, איז משפיל, יא. אף מרומם און ער הייבט אויף. מקים מעפר דל, הייבט אויף פון די עפר הייבט ער אויף א ארעמאן, מאשפות פון די dumps, ירים אביון. איז ער הייבט ער אויף אפילו א גרעסערע ארעמאן, א אביון, to the extent להושיב עם נדיבים, אים צו זעצן מיט די חשוב'ע מענטשן, וכסא כבוד ינחיל להם, און ער גיבט זיי א מכובד'יגע פלאץ. כי לה' מצוקי ארץ, ווייל די די pillars פון די וועלט זענען ביי די אייבערשטער אין די האנט, וישת עליהם תבל, און ער איז דער וואס וואס שטעלט אוועק די וועלט אויף די pillars, basically די אייבערשטער האלט די וועלט, ממילא ער טוט וואס ער וויל, ער צעברעכט די קשת פון די גיבורים, ער הייבט אויף די נחשלים, ער נעמט אין די dumps נעמט ער אים און ער געבט אים א כסא כבוד, און ער איז משפיל דאס, טוט וואס ער וויל. רגלי חסידיו ישמור, די וועג פון די חסידים basically, די רגלי חסידיו ישמור מיינט לכאורה די וועג, יא די וועג ווי די חסידים זיינע חסידים גייען, איז זיינע מענטשן איז היט ער אפ, און רשעים בחושך ידמו, די רשעים הרג'עט ער, ער צעברעכט, ער שניידט אפ אין די טונקל, אין די טונקלקייט, כי לא בכח יגבר איש, ווייל אין די וועלט וואס די אייבערשטער פירט, די מצוקי ארץ וואס די אייבערשטער האלט, איז דארט איז לא בכח יגבר איש, נישט דורך כח איז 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 קומט ארויס א מענטש שטערקער. השם יחטיא מריביו, זיינע זיינע מריביו, זיינע שונאים, די שונאים פון זיינע מענטשן, איז שניידט ער אפ, עליו, אויף די מריביו, בשמים ירעים, איז פון הימל איז ציטערט די וועלט דורך כל מיני כוחות, storms און זאכן פון הימל, השם ידון אפסי ארץ, די אייבערשטער judge ט די גאנצע וועלט, ויתן עוז למלכו, און ער גיבט כח פאר זיין קעניג, וירים קרן משיחו, און ער הייבט אויף די קרן פון זיין משיח. דאס איז די ווערטער פון חנה'ס תפילה. okay, לאמיר זען נאכאמאל. זי הייבט אן, זי זאגט, ערשט א opening statement, כ'בין מורא'דיג happy, כ'קום דא, מיין הארץ איז פול, עלץ לבי בהשם, פול מיט שמחה, כי שמחתי בישועתך. דאס איז מער ווייניגער די positive part פון די תפילה, meaning ס'איז בעצם אינגאנצן א positive זאך, אבער די תפילה, אויב דו פרעגסט מיך, איז אזוי heavy, ס'איז אזוי heavy, כ'ווייס נישט צו דאס וואלסטו expected פון די שקויעך, ווען איינער קומט און ווארט אזוי לאנג פאר קינדער און האט ענדליך א קינד קומט אין בית המקדש, דו וואלסט expected ער זאל קומען זאגן שקויעך רבונו של עולם משיב לה' כל תגמולו עלי נדרי לה' משלם נגד כל עמי בחסד השם right? דאס וואלסטו expected. במקום דעם איז דא א מערכה, א מערכה directed נישט צום אייבערשטן בכלל, א מערכה directed צו מענטשן, צו מענטשן, לכאורה צו די אויבי, יא, צו אירע שונאים, וואס האבן מיר וויי געטון. וואס האבן מיר וויי געטון, און זי ברענגט די גאנצע, דאס איז איר תפילה, און וואס זאגט זי אין דער תפילה? איז זי זאגט basically אז ס'איז דא א script וואס מענטשן מיינען, אבער למעשה אין די וועלט ווי די אייבערשטער איז לה' מצוקי ארץ וישת עליהם תבל, איז אין אזא וועלט איז לא נזכה די עלילות, די אייבערשטער איז דער וואס רעכנט אויס, די אייבערשטער איז דער וואס שרייבט, די וואס ווייסט וואס גייט געשען, כי אל דעות השם, און די אייבערשטער ווייסט וואס דו זאגסט אריין, ממילא איז אזוי ווען דו זעסט, basically ווי זי זאגט פאר אירע שונאים איז אזוי, דו זעסט מענטשן אין pain, דו זעסט מענטשן וואס זענען נישט האבן נישט דיין advantage, אל תדברי עשה, אל תדברי גבוה גבוה, רעד נישט גרויס, עשה כל יצא מפיכם, טרעט נישט אן א מענטש וואס איז ער האט disadvantage, פארוואס? כי אל דעות השם, די אייבערשטער, די אייבערשטער זעט אלעס, עד היקר ילדי שבי, קוק אויף מיך. לכאורה מער פון פנינה יעצט, כ'מיין רש"י זאגט אז אז ס'גייט ארויף יא, רחב פי על אויבי על פנינה, יעצט די פראבלעם איז פנינה איז נאר איין מענטש, אויבי איז אסאך מענטשן, איז לאמיר זאגן וועסטו אריינלייגן פנינה, עלי מיט אלקנה, לאמיר זאגן וועסטו אריינלייגן אלע דריי מענטשן אין פרק א' וואס האבן מיר נישט פארשטאנען, right? ערשטנס איז מוגזם צו רופן עלי אויבי פארשטייט זיך, אפילו אלקנה וואלט וואלסטו נישט גערופן צו איר מאן, יעצט אבער לאמיר זאגן, כ'מיין ס'איז מער פון דעם, איך מיין די ווארט דא איז אז זי אין א certain sense איז זי געהאלפן געווארן, אבער זי identify ט מיט אלע צוקלאפטע מענטשן, זי איז געווען די most צוקלאפטע מענטש אין די וועלט, און זי איז נישט געווארן פארקערט, זי איז אויכעט conscious, זי איז אויכעט conscious אין די fact אז מ'גייט ארויף און אראפ, און ממילא יעצט זאגט זי פאר אלע מענטשן יעצט בין איך על הגובה. יא, יעצט בין איך, און יעצט, זי ברענגט די pain פון אלע נרדפים, פון אלע צוקלאפטע מענטשן, פון אלע צובראכענע מענטשן, זי זאגט, חברה, קוק, קוק ווי איך בין יעצט, דו האסט געלאכט פון מיך, האסט מיך געטשעפעט, האסט מיך געטריעט ווי garbage, ווייל איך האב נישט קיין קינדער, מען קען מיך טריעטן אנדערש. אבער זאלסטו וויסן ניין, די אייבערשטער פירט די וועלט, מארגן איז די, היינט איז אזוי, מארגן איז פארקערט. און וועגן דעם מיין איך ס'איז זייער פאסיג פאר ראש השנה. אלס הפטורה פון ראש השנה. ס'גיבט מורא'דיג perspective on life. מי יחיה מי ימות, מי בקיצו מי לא בקיצו. אלעס שטייט דא. די אייבערשטער פירט די וועלט, לא נסכלו עלילות. דו מיינסט ביסט על הגובה? ס'איז גארנישט געשען, אין איין מינוט איז אראפ. נישט ווייל די אייבערשטער איז שלעכט. ווייל דו נעמסט advantage פון דיין position, דו נעמסט advantage פון די fact אז דו ביסט על הגובה, און וועגן דעם איז רעדסטו גרויס, רעדסט הויעך, בארואיג דיך. וועגן דעם אויך איז א גוטע זאך אפשר די מנהג, איך ווייס נישט ווער ס'האט מחדש געווען די מנהג פרויען זאלן זאגן ביי די לעכט שבת, אבער איך ווייס מיין ווייב האט געהאט א תקופה זי האט געזאגט, איך ווייס נישט צו זי זאגט עס נאך, אבער ס'איז א גוטע זאך בכלל, יא, סוף וואך. יא, בארואיגסט דיך, זעצט דיך אוועק, ס'איז א העכערע perspective, דו קומסט אריין כאילו אין די בית השם, און דו פארשטייסט okay, די אייבערשטער פירט די וועלט, האסט געהאט א גוטע וואך, האסט געהאט א שלעכטע וואך, ביסט געווען מאשפות במרימי השמים ושמחי מוריד שאול ויואב. און און יעדער איינער, און יעדער איינער קען זאגן די תפילה פון זיין perspective, אבער על כל פנים די מוסר שבו, איך האב געטראפן א note וואס איך האב געשריבן אפאר יאר צוריק אויף אויף די אויף די תפילה, און איך זאג דארט, און איך מיין ס'איז ס'איז ריכטיג, אז תרגום יונתן טייטשט די גאנצע תפילה אויף לעתיד אויף לעתיד, meaning חנה, תפילה ענדיגט זיך, ס'איז זיכער דא דא א נבואה, יא? ס'איז דא דא א נבואה ווייל די פסוק ענדיגט זיך, די די ס'ענדיגט זיך השם יתן עוז ויתן עוז למלכו, ער גיבט א גבורה, ער גיבט שטארקייט פאר זיין מלך, וירים און ער דערהייבט די די קרן, די נצחון פון זיין פון זיין משיח. at this point די אייבערשטער האט נישט קיין משיח און נישט קיין קעניג. right? ס'איז נישטא קיין, כלל ישראל האט נישט קיין קעניג, און מ'האט קיינעם נישט געזאלבט. יעצט האט מען געזאלבט עלי הכהן, מ'רעדט נישט פון אים. איז ס'דא דא א נבואה. איך מיין דאס איז די פסוק וואס פון דעם קומען חזל זאגן אז חנה איז געווען פון די שבע נביאות, איך מיין ס'איז פון די פסוק. אז דא איז זי מתנבא געווען אז רמה קרני בש אז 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 מ'גייט מושח זיין אז איר זון, די זון וואס זי האט יעצט געהאט גייט מושח זיין צוויי קעניגן. על כל פנים. איז דאס איז איין מהלך, איז ער גייט אדורך, תרגום יונתן גייט אדורך יעדע פסוק וואו אויף וועלכע גוי ס'גייט, דער פסוק גייט אויף נבוכדנצר, דאס גייט אויף סנחריב, דאס גייט אויף די פלשתים, יעדע יעדע פסוק דא גייט אויף עפעס אנדערש, דאס איז איין מהלך. די אנדערע מהלך איז ווי אונז האבן פריער געלערנט, אז ס'גייט ארויף פנינה און אויף אלע, נישט נאר פנינה, אלע מענטשן וואס חנה האט געפילט פון זיי at a disadvantage. און נישט נאר חנה, חנה רעדט בעצם בשם אלע צוקלאפטע מענטשן, right? זי רעדט נישט דאס. אבער די הערה וואס כ'האב דארט געהאט איז אז ס'קען זיין, אבער איך שרייב דארט, עס איז נישט מצדיק אזויפיל ביטערקייט. ס'איז דא דא ממש א undercurrent פון פון זייער דו וועסט פאלן דו דאס. און כ'האב געהאט א צד אז ס'קען זיין חנה האט דאס געשריבן פארדעם. חנה האט נישט יעצט געדאווענט. דאס פלעגט חנה דאווענען יעדע מאל פנינה אדער איינער אנדערש פלעגט איר טשעפענען פלעגט זי אריינגיין אין איר צימער, זי פלעגט זאגן די תפילה. אל תדברו גבוה גבוה, עשה כעצמי פיכם. און פארקערט, זי האט געוויינט צו זיך, ענק רעדן יעצט הויעך, די אייבערשטער קען אלעס, די אייבערשטער קען, און עד עקרה ילדה שבעה האט זי געזאגט דעמאלטס שוין, כאילו פאר זי האט געהאט קינדער. ס'קען זיין עקרה האט קענען מער דאס, און ווי ווייסט רבות בנים אומללה. כ'ווייס נישט צו אזוי איז מיין פשט. זי האט נישט ניין זי זאגט צו זיך אליינס אין pain, יעצט ווען זי האט געהאט א ישועה האט זי מיטגעברענגט די תפילה און זי האט עס געזאגט מתוך על כל פנים דאס איז על כל פנים דאס איז די תפילה פון חנה, די תפילה פון חנה איז אין essence אז don't get full of yourself ווען דו ביסט on top, צוטרעט נישט די מענטשן אויף bottom, נעם נישט advantage פון זיי, צוקלאפ זיי נישט, זאלסט וויסן אז ס'פארט א רעדל און די אייבערשטער פירט די וועלט און ער שרייבט די script, so און ער ווייסט אל דעות השם, די אייבערשטער ווייסט וואס טוט זיך ביי דיך אין הארץ און וויאזוי דו טריטסט אנדערע מענטשן, so. און זי ענדיגט מיט אז מיט א נצחון. עס איז אינטערעסאנט, right? זי הייבט אן רמה קרני בהשם, זי ענדיגט וירם קרן משיחו. ס'איז דא אפאר אזעלכע השם, זי ענדיגט השם יחטא מריביו, קעש גבורים חטאים. ס'איז דא א געוויסע מבנה דא, אבער על כל פנים, זי הייבט אן מיט איר פריוואטע נצחון, און זי ענדיגט מיט די אייבערשטער'ס נצחון, מיט משיח'ס נצחון, מיט דאס איז א תהליך, יא, זי הייבט אן פון די perspective פון איר personal לעבן, און זי גייט גרעסער, ווייטער ארויס, זי זומט ארויס, right, זי זומט ארויס אויף די גאנצע בריאה, להשם מצוקי ארץ, די הנהגה פון די אייבערשטער אין די בריאה, און זי ענדיגט מיט די נצחון פון די אייבערשטער אויף זיינע שונאים, זי הייבט אן רחב פי על אויבי. אויף מיינע שונאים, זי האט איר personal grief מיט אירע שונאים, און זי zoom ט ארויס און זי הייבט אן describe ן וויאזוי דער באשעפער פירט די וועלט און וויאזוי ער טוט וואס ער וויל, און זי ענדיגט מיט זיי מיט די אייבערשטער'ס שונאים, השם יחטא מריביו, זיינע שונאים גייען האבן א מפלה, און זיין משיח, זיין וירום קרן משיחו, און דאס איז פון אסאך א העכערע פערספעקטיוו, right? זי gradually גייט ארויף ביז זי קומט אן צו א מצב וואס it's not about her, it's not about her בכלל, ס'איז וועגן די גרעסערע picture אינגאנצן. פיין, דאס איז די תפילה פון חנה. וילך אלקנה הרמתה אל ביתו, אלקנה איז אהיים געגאנגען קיין רמה, והנער היה משרת את ה', האט געדינט די אייבערשטער, את פני עלי הכהן. יעצט יהושע איז משרת משה, right? ניין, יהושע, יהושע איז משרת משה, די איינציגסטע אנדערע מענטש וואס הייסט א משרת at this point. יהושע איז משרת משה, שמואל איז נישט משרת עלי. Right? זייער א זייער א וויכטיגע דגוש. משרת את השם. משרת את השם מיינט ער איז כביכול די אייבערשטענס הויז בחור. ער איז דער וואס זוכט, ער עפנט די טיר, ער, מ'גייט זען, ער ער איז דארט, ער איז בעצם די איינציגסטע וואס care ט עכט, ווייל מ'וועט זען די אנדערע מענטשן וואס האבן געפירט די מוסדות דארט, איז געווען איז דאס די נעקסטע פסוק, איצט דאס איז א contrast, יא? so לאמיר אנהייבן אזוי, מען הייבט אן מיט דעם וואס הנער היה משרת את השם, את פני עלי הכהן, ער האט געלערנט, דער רבי איז עלי הכהן, עלי הכהן לערנט אים אלעס אויס, עלי הכהן זאגט אים די הלכות, איז ער שימש תלמידי חכמים וואס איז משמש עלי, ער לערנט פון עלי, ער לערנט יעדע זאך פון עלי, ער איז א תלמיד מובהק פון עלי, אבער ער איז נישט משרת עלי, ער איז משרת את השם. אין contrast צו דעם, בני עלי, בני בליעל, ביטערע מענטשן. לא ידעו את השם. שמואל איז משרת את השם, בני עלי לא ידעו את השם. זיי ווייסן נישט ווער דער אייבערשטער איז. כאילו זיי ווייסן נישט, זיי ווייסן, זיי ווייסן אזוי גוט, זיי ווייסן גוט ווער דער אייבערשטער איז. נאר זיי act ן אין א וועג וואס וואס reflect אז לא ידעו את השם. און משפט הכהנים, און די מנהג פון די כהנים, דהיינו פון וואס בני עלי האבן אוועקגעשטעלט, ס'מיינט נישט אפשר דווקא בני עלי, אבער ס'איז די די מנהג, די משפט וואס דארט האט זיך געפירט אין די אין די משכן פון זייערע leadership, יא זיי זענען דאך סוף כל סוף די כהן גדול'ס קינדער, עס איז נישט נאר די כהן גדול, עס איז די כהן גדול, די נביא, די שופט, עלי הכהן איז אלעס, און. למעשה די מוסדות פירן זיינע זין, און וואס איז די מנהג? משפט הכהנים את העם איז אזוי, כל איש זובח זבח, ובא נער הכהן, יעדער מענטש וואס איז געקומען ברענגען א קרבן, ובא נער הכהן, קומט די נער פון די כהן, איז די כהן אליין זיצט אין די אפיס, די כהן אליין איז בכלל נישט, ער איז נישט דא צו זיין משרת את השם, ער איז נישט דא צו טון די עבודה, ער האט חברה אונטער אים, וואס דער נער הכהן קומט אזוי, כבשל הבשר, בשעת מען ברענגט א קרבן, נאך מען ברענגט א קרבן, איז דא געוויסע חלקים וואס מען גרייט אן זאל גיין אויף די מזבח, ס'איז דא געוויסע חלקים וואס די בעלים עסן, ס'איז דא געוויסע חלקים וואס גייען פאר די פאר די פאר די כהנים, יא יעדער איינער נעמט דא א חלק אין די אין די אין די קרבן. איז בשעת דער מענטש איז כבשל הבשר בשעת ער קאכט די פלייש, איז דרייט זיך ארום דער נער הכהן ומזלג והמזלג שלשה שיניים בידו, האט א גרויסע ריזיגע אזא pitchfork אזא דריי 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 ציינער, און ער דרייט זיך ארום מיט דעם והכה און ער האקט בכיור אויף די אויף די אויף די אויף די טאפ וואס קאכט די די אדער די sink ווי מען וואשט עס אויס, אדער בדוד, אדער אויף די טאפ, בקלחת, נאך א טאפ, א פארער איז א דריטע טאפ, איז אויף אלע די מיני כלים וואס מען קאכט און וואשט די פלייש, קומט ער און ער זעט, נו נו נו, ווי איז די פלייש פאר די כהן? כל אשר יעלה המזלג יקח הכהן בו, יעדע זאך וואס גייט ארויפגיין אויף די מזלג, דאס דאס נעמט ער. ככה יעשו לכל ישראל הבאים שם בשילה. ס'איז מבהיל, יא וועגן דעם זאגט ער נאכאמאל ככה יעשו לכל הבאים שם בשילה, כאילו די נביא אליין קען נישט גלייבן אז אזא זאך געשעט. אזוי טוען זיי. זיי טוען עס, זיי גייען צו יעדע טאפ, זיי שטופן, נישט דאס, נישט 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 דאס האט די תורה געמיינט, ווי איך האב זיך אראפגעשריבן דא די פסוק, קוק קוק וואס די תורה זאגט. די תורה זאגט אזוי, מ'וועט קומען אין די בית המקדש, ווי איז עס? י ח ג, איז די פסוק זאגט, וזה יהיה משפט הכהנים, משפט הכהנים, יא? sound similar? משפט הכהנים? און משפט הכהנים את העם, יא? וזה יהיה משפט הכהנים, דאס איז די תורה'ס משפט הכהנים. מאת העם, דאס בעצם קומט זיי פון די פאלק. מאת זובחי הזבח, זובחי הזבח, sounds familiar, זובחי הזבח, וואס שטייט דא? איש זובח זבח, יא. עם שור עם שה, ונתן לכהן הזרוע ולחיים והקיבה. מען געבט פאר די כהן, די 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 מצוה איז אז יעדע איד וואס ברענגט א קרבן זאל געבן פארן כהן די זרוע, זייער specific parts פון די בהמה, און דאס איז א מתנה וואס דער מענטש וואס ברענגט א קרבן געבט פאר די כהן. דא, דער משפט הכהנים איז געווען אינגאנצן אנדערש. דער משפט הכהנים איז אזוי, איך וועל נעמען וואס איך וויל, דו געבסט מיך גארנישט, איך וועל נעמען, און נישט די זרוע לחיים והקיבה, איך וועל נעמען דאס וואס, דאס וואס איך וויל. כל אשר יעלה דאס. דאס איז איין, דאס איז, דאס איז, דאס איז איין. ניין, זיי האבן גענומען וואס זיי האבן געוואלט. יעצט דאס איז ניין זרוע לחיים והקיבה האבן זיי געגעבן פאר דיך. די קיבה וועסטו עסן. זיי האבן גענומען די, די, יא. יעצט זיי, דאס איז איין עבירה, okay? Bad enough לכשעצמו. וואס נאך? גם, נאך א זאך. בטרם יקטירון את החלב. הער א, ממש א חילול הקודש. נאך פאר מ'האט גענומען א חלק וואס מ'האט געגעבן אויף די מזבח, יעצט נאטירליך וואס געשעט ביי יעדע נארמאלע קרבן? יעדע נארמאלע קרבן, מ'ברענגט די קרבן, מ'איז מקריב פאר די אייבערשטער, און נאכדעם זאגט די אייבערשטער okay יעצט עס, איך לאז דיך אויך, די גאנצע idea פון א קרבן איז אז א איד קומט עסן ביים אייבערשטן. meaning וואס איז די געדאנק פון א, איך רעד נישט פון א קרבן חטאת, פון א קרבן שלמים. וואס איז א שלמים? א שלמים איז בעצם עסן וואס דו ווילסט קדשים קלים, וואס דו גייסט עסן מיט דיין ווייב און קינדער אין ירושלים. וואס די idea אין דעם? די idea איז, קענסט דאך עסן בשר תאווה בעצם. די idea איז אז איך עס נישט אליין, איך עס וואס די אייבערשטער לאזט מיך איבער. So ערשט ברענג איך א קרבן, מען שפריצט די בלוט אויף די מזבח, מען נעמט די חלב און איז מקריב אויף די מזבח, מען געבט פאר די כהן די זרוע לחיים וקיבה, און די אייבערשטער לאזט מיך עסן די leftovers. איז איך עס פאר די אייבערשטער אינדערהיים וואס די אייבערשטער געבט מיך. איז זיי נאך פאר מען האט מקריב געווען די חלב אויף די מזבח, פשט איז נאך פאר די אייבערשטער כביכול האט באקומען זיין portion, זענען זיי שוין ארום געלאפן בעטן זייער portion. כל אשר יעלה המזלג איך הקום שגעזען פגם בטרם יקטין את החלב, נאך פאר מען האט מקריב געווען די חלב, ובא נער הכהן ואמר לאיש הזובח, האט געבעטן פון די מענטש די איש הזובח, תנה בשר לסת לכהן, געב פאר די כהן צו roast ן פלייש, ולא יקח ממך בשר מבושל, ער גייט נישט נעמען פון דיך מבושל, כי אם חי, די כהן נעמט נאר רויע פלייש, ער האט ליב אליין צו roast ן זיין פלייש, אבער טו מיך נישט קיין טובות, טשעפע נישט די פלייש, געב עס פאר די כהן יעצט, און יענער בעט אים, ויאמר אליו האיש, קטר יקטירון כיום החלב, לאז, לאז, איך געב דיך שוין וואס דו ווילסט, לאמיך ערשט געבן פאר די אייבערשטער, לאמיך עס טון ריכטיג, לאמיך מקריב זיין א קרבן, איך געב עס ערשט פאר דיך, איך האב נישט געברענגט קיין קרבן, ביסט מחלל מיין גאנצע קרבן, איך האב נישט געברענגט א קרבן פאר דיך, איך האב געברענגט א קרבן פאר די אייבערשטער. קטר יקטירון כיום איז חלב, מען גייט יעצט אזוי ווי מכרו כיום איז מכרות חדים, מען גייט זיכער, מען גייט יעצט שוין מקטיר זיין די חלב, וקח לך כאשר תאוה נפשך, נעם וואס דו ווילסט. ואמר לו, ער זאגט ניין, כי עתה תתן עס יעצט געבן ואם לא לקחתי בחזקה, אויב נישט וועל איך נעמען בכח. יעצט די ווערטער כאשר תאוה נפשך אויך איז נישט ביי mistake. בשר תאווה אין די תורה מיינט פלייש וואס מען עסט אינדרויסן פון די בית המקדש, פלייש וואס מען עסט בריחוק מקום, ווייט אוועק פון כי כי תאוה נפשך לאכול בשר, איז פשט איז דער ישראל וואס דאס איז דער זובח, בעצם זאגט פאר די כהן דו מאכסט דא פון מיין גאנצע קרבן מאכסטו בשר תאווה, דו מאכסט עס חולין לגמרי, דו ביסט מחלל מיין גאנצע קרבן, בסדר איך לאז דיך מחלל זיין מיין קרבן, לאמיך כאטש מקריב זיין די חלב, זאגט ער ניין. איז נישט נאר זיי האבן נישט גענומען וואס איז זיי נישט געקומען, נישט נאר זענען ארום געגאנגען דער נער, אפילו נישט די כהן האבן מיר געשמועסט, דער נער איז ארום געגאנגען און געזעצט און אריין געשטאכן וואס ער האט געוואלט, נאר ער האט גענומען נאך פאר נאך פאר מען מקריב געווען די חלב, נאך פאר די ישראל האט בכלל גענומען די חלקים פאר זיך, און פאר ער האט געקענט אפשיידן די זרוע לחיים והקיבה. ותהי חטאת הנערים גדולה מאוד את פני השם. און ס'איז געווען געפערליך. פארוואס? כי נאצו האנשים את מנחת השם. זיי האבן גענומען די די גאנצע מנחת השם, די גאנצע קרבן וואס א איד ברענגט, די גאנצע בית המקדש, וואס א בית המקדש איז א פלאץ ווי א מענטש איז זיך מבטל, א מענטש געבט זיך אוועק, א מענטש נישט דא קיין זיך, און זיי האבן געמאכט דערפון מוסדות. זיי האבן געמאכט דערפון א שטיק corruption, א שטיק זיך, א שטיק פרעס, זיי האבן געמאכט א קרבן, זיי האבן געמאכט די גאנצע מהות פון א קרבן א שטיק א שטיק פרעס, זיי האבן ארויסגענומען די גאנצע קדושה דערפון. ושמואל. משרת את פני השם, נער חגור אפוד בד. איז א מבול, יא, יעצט obviously דא דא א ריזיגע tremendous contrast, יא, מען האלט אינמיטן רעדן פון די בני עלי, זיי זענען ותהי חטאת הנערים גדולה מאוד, אבער שמואל? שמואל איז משרת את פני השם, נער חגור אפוד בד, ער גייט ארום מיט א, ער גייט ארום מיט א קליינע אפוד וואס זיין מאמע האט אים געמאכט. נישט נאר א אפוד, מעיל קטן תעשה לאמו, זי האט געמאכט א קליינע מעיל, יא די כהן גדול האט געהאט א אפוד, כהן גדול האט געהאט א מעיל, חנה האט געמאכט פאר עלי און א פיצי כהן גדול, א קליינע פינף יעריג יונגעלע מיט א קליינע מעיל, מיט א קליינע אפוד, און האט אזוי ארום געלאפן אין בית המקדש מיט א ווייסע אפוד און געפרעגט עלי וואס דארף מען טון, עלי האט אים געזאגט און ער האט געטון און געמאכט, און אזוי איז ער געוואקסן און אזוי האט ער צונגעהויבן, נישט אייביג געווען, יעצט אגב די מעיל גייט זיין שמואל, שמואל גייט קיינמאל נישט אויסטון די מעיל, און זיין מאמע מאכט אים א נייע מעיל, ועשתה לו מיום ימימה גייט זי מאכט זי בעלות האשה את מלכות זבח הימים, מאכט זי אים א נייע מעיל. און מען וועט זען די מעיל פון שמואל איז מורא'דיג מורא'דיג אינטערעסאנט, ווען די אשת בעלת אוב וואס מען גייט לערנען אסאך שפעטער, ווען נאך שמואל איז אוועק און שאול איז געגאנגען צו א כישוף מאכער זאל אראפברענגען שמואל'ס נשמה, האט זי, איז דער יענער האט גע'חלש'ט, און זי האט געזאגט ראיתי אלהים עולה מן הארץ, איך האב געזען אלהים, איך ווייס נישט ווי זעט ער אויס, האט ער געזאגט אז ער גייט א מעיל, יא, ער גייט א גרויסע מעיל, אין פרק כ"ט אדער ל' פון שמואל א', איז, אונז גיימיר שוין ענדיגן, don't worry, איז, וואס שטייט דא? אה דא. ותרא האשה אל שמואל, ויאמר אל המלך, וואס האסטו געזען? ותאמר, ראיתי אלהים עולה מן הארץ, ויאמר לה מה תוארו? וויאזוי זעט ער אויס? יא, אין פרק כ"ח, פסוק י"ד, ותאמר, איש זקן עולה, איך זע א עלטערע מענטש, והוא עוטה מעיל, ער גייט א מעיל. וידע שאול כי שמואל הוא. געוואוסט אז ס'איז שמואל. שמואל איז אייביג געגאנגען א מעיל. ווי ווען שמואל האט אוועק געריסן די מלוכה פון שאול וואס האט ער געטון? ווי אזוי האט ער symbolized אז ער רייסט אוועק די מלוכה פון שמואל? ווייל שאול האט זיך אנגעכאפט אין שמואל'ס מעיל, דאס איז אין פרק ט"ו. וואס געשעהט? אויך א heartbreaking scene דארט, אבער וואס געשעהט איז, ויסב שמואל ללכת ויחזק בכנף מעילו ויקרע, ער האט גענומען זיין מעיל, ער האט צוריסן זיין מעיל, און ער האט געזאגט ויאמר אליו שמואל קרע ה' ממלכת ישראל מעליך היום. שמואל האט צוריסן זיין מעיל, די מעיל פון שמואל איז מורא'דיג מורא'דיג symbolic, על כל פנים דא איז עס, דא האט זיין מאמע האט געמאכט א מעיל, שמואל אין contrast צו בני עלי וואס מאכן וואס מאכן corruption מיט כל מיני שלעכטע זאכן אין די בית המקדש, שמואל דרייט זיך ארום מיט א קליינע אפוד בד, א ווייסע אפוד, מיט א קליינע מעיל, וואס זיין מאמע מאכט אים יעדע מאל, און און ער איז משרת את פני השם. וברך עלי את אלקנה ואת אשתו ואמר, און עלי האט געגעבן, ווען זיי פלעגן קומען, איז עלי האט געגעבן א ברכה פאר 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 חנה, ישם השם לך זרע מן האשה הזאת, זאל דער אייבערשטער דיך געבן קינדער פון דער פרוי, תחת השאלה אשר שאל השם. אנשטאטס דעם וואס דו האסט אוועקגעגעבן, וואס דו האסט געבעטן, וואס דו האסט אוועקגעגעבן פאר די אייבערשטער, והלכו למקומו, כי פקד, וואס ליגט אונטער דעם? און לאמיך ענדיגן די פסוק, כי פקד השם את חנה, ותהר ותלד שלשה בנים ושתי בנות, דריי זין און צוויי טעכטער, ויגדל הנער שמואל עם השם, וואס איז דער פסוק חוץ פון דעם אז ס'איז די דריטע מאל אין דער פרק וואס מען זאגט עס נאכאמאל און נאכאמאל, אבער וואס איך מיין די עיקר דגוש דא איז, אז חנה ס'איז נישט איר זון, פארוואס האט עלי געדארפט געבן א ברכה פאר קינדער? ווייל זי האט געבעטן א ברכה פאר קינדער און זי האט נישט, למעשה זי האט טאקע, יעצט האט זי נישט קיין קינדער, זי האט טאקע צוגעזאגט זי גייט עס אוועק געבן, אבער עלי, שמואל, ויגדל הנער שמואל עם השם, שמואל האדעוועט זיך מיטן אייבערשטן, עם השם, עם השם, שמואל האדעוועט זיך מיט די אייבערשטער צוזאמען, זיי כביכול האדעווען זיך צו, אים, דארט האדעוועט ער זיך, ער איז raised ביי די אייבערשטער, ווער האט גע raised שמואל? די אייבערשטער האט גע raised שמואל, וועגן דעם האט עלי געגעבן א ברכה פאר אלקנה מיט חוה, חנה זאלן האבן אנדערע קינדער ווייל דאס איז נישט קיין קינד, דאס איז די אייבערשטער'ס קינד. זי זאל האבן קינדער. זי זאל האבן קינדער, יא. איז על כל פנים איז דאס דער פרק איז מבהיל ווי אזוי דער פרק, אונז האבן געסטאפט אינמיטן אבער ווי אזוי ער שטעלט אין contrast איז מען קען עס נישט זען קלארער, יא? די contrast פון עלי'ס קינדער און די contrast פון שמואל, וואס דריי מאל דורכאויס די מעשה גייט ער צוריק צו שמואל, הייבט אן מיט שמואל, אינדערמיטן שמואל, צום סוף שמואל. אז שמואל איז משרת את פני השם, און ער איז ויגדל הנער שמואל עם השם.